Ministériu Saúde seidauk alerta ba komunidade sira atu prevene vírus foun metapneumovírus umanu. Vírus foun ida ho naran metapneumovírus umanu, ho nia sintomas hanesan me'ar, inus metin, kakorok moras, no isin manas ne'ebé daudaun ne'e hahú afeta ba saúde públiku iha nasaun Xina, liuliu ba labarik no ema boot sira ne'ebé sistema imunidade fraku. Ho vírus foun ne'e, GMN halo konfirmasaun ho Ministériu Saúde nia preparasaun hodi hasoru surtu refere, tanba to'o agora Ministériu Saúde seidauk alerta ba populasaun atu prevene an husi vírus refere, maibé Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral la iha fatin. Aleinde ne'e, to'o agora mós seidauk iha deklarasaun ofisiál ruma husi Organizasaun Mundiál Saúde kona-ba perigu husi vírus ne'e. Tuir observasaun GMN, segunda ne'e, iha sentru saúde sira rejista pasiente maioria ho sintomas hanesan me'ar, inus metin, kakorok moras, isin manas ne'ebé ho númeru aas, maibé tuir médiku sira sintomas hirak ne'e moras infesaun respiratóriu aguda ka ISPA. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.